Ministru Justisa hatete, eis-titulár sira bele hela nafatin iha rezidénsia ne'ebé Estadu prepara, bainhira halo arrendamentu. Durante ne'e Estadu prepara rezidénsia iha Farol ba eis-titulár sira, maibé ho promulgasaun ba lei ne'ebé revoga pensaun mensál vitalísia no regalia sira, eis-titulár sira balun hahú hamamuk ona rezidénsia ne'ebé Estadu prepara. Tuir Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Ministériu Justisa bele halo planu ida di'ak, nune'e eis-titulár sira bele mantein hela iha rezidénsia Estadu nian no halo arrendamentu. Ministru Justisa Sérgio Hornai konkorda ho hanoin ne'ebé hato'o husi Prezidente Repúblika. Se sira halo arrendamentu, se la iha afetadu, entaun ita la iha, labele book. Tanba sira kontribui hela tax, taxa ba iha Estadu. Se sira halo arrendamentu, se rai ne'e, uma ka fatin ne'e seidauk afetadu ba iha atividade dezenvolvimentu ruma, entaun ita labele husik rai ne'e vaziu, ne'e? Sira tenke regulariza sira-nia an ho Estadu para atu bele halo arrendamentu hodi selu taxa ba Estadu. Ministru Justisa mós hateten kona-ba kustu arrendamentu depende ba Servisu Nasionál Kadastrais tuir medida uma ne'ebé iha. Se iha duni, depende levantamentu ho fiksasaun ne'ebé maka Servisu Nasionál Kadastrais halo, katak merese atu selu 2000, merese atu selu 10 dólar, konforme ba iha direitu de uzu ne'e, ho espasu ne'ebé iha ne'e, ne'e tama iha klasifikasaun ida ne'ebé. Prezidente Repúblika José Ramos Horta promulga ona lei ne'ebé revoga pensaun mensál vitalísia ba eis-membru governu, eis-deputadu no eis-titulár sira husi órgaun soberania. Lei ne'e halakon mós benefísiu sira ne'ebé eis-titulár sira hetan husi Estadu. Santina de Jesus, Dilma Suzeti, GMN.